Il existe une tristesse si profonde qu'elle en devient belle. Cette chanson, c'est Cosmic Blues. Bienvenue sur Dorémage pour ma toute première analyse de chanson où je donne mon interprétation et mon ressenti sur une œuvre choisie. Pourquoi j'ai choisi cette chanson pour commencer ? Eh bien parce que Cosmic Blues, c'est ma chanson préférée pour plusieurs raisons. D'abord pour le personnage qui était Janis Joplin, qui a une histoire qui me touche beaucoup. Et cette chanson de Janis me procure des émotions fortes. Je trouve qu'elle a un très beau message. Et c'est une chanson aussi que j'ai l'impression de découvrir plus profondément à chaque fois que je l'écoute. Si vous ne connaissez pas cette chanson, je vous recommande d'aller l'écouter. Les liens sont dans la description. D'abord la version album et aussi la version interprétée en live à Woodstock en 1969. Avant d'étudier Cosmic Blues, je vous propose de découvrir qui était Janis Joplin puisque son histoire se reflète beaucoup dans cette chanson. Janis Joplin voit le jour en 1943 à Port Arthur au Texas. Durant sa scolarité, elle souffre de harcèlement, de rejet et d'humiliation et elle va développer un besoin de prouver son talent que l'on retrouvera plus tard dans sa carrière musicale. Elle devient chanteuse au début des années 60 et rejoint son premier groupe, Big Brother and the Holding Company, de 1966 à 1968, puis elle entamera une carrière solo en 1969 jusqu'en 1970 avec le Cosmic Blues Band. Elle participe en 1969 au légendaire concert de Woodstock. Nerveuse en voyant la foule à son arrivée, elle arrive ivre et droguée sur scène après une attente interminable de 10 heures. Cette performance ne sera pas sa meilleure, mais elle touche le public par sa tendresse en lui demandant si tout le monde allait bien, avait de l'eau ou une place pour dormir. Janis devient célèbre pour ses performances vocales exceptionnelles et sa présence sur scène dite électrique par ses fans. On la surnomme Pearl, la perle en anglais. Mais Janis est aussi une grande consommatrice d'alcool et de drogue, et elle meurt à son apogée en 1970 à l'âge de 27 ans d'une overdose d'héroïne. Dans son testament, elle lègue à ses amis $2500 pour organiser une grande fête, avec la mention « Drinks are on Pearl », les boissons sont offertes par Pearl. Voilà pour l'histoire de Janis, et maintenant passons à l'analyse de Cosmic Blues, qui a été enregistré en 1969 dans l'album I Got Them Old Cosmic Blues Against Mama, qui est le premier et seul album solo de son vivant. Et cette chanson a notamment été interprétée à Woodstock en 1969. Dans les premiers couplets du morceau, Janis nous évoque le passage du temps et la solitude intérieure qu'elle ressent malgré sa grande célébrité. On dirait qu'il y a comme une perte de sens dans ce qu'elle fait et elle évoque aussi toutes les désillusions de l'âge adulte. Voilà, elle ne se sent pas meilleure qu'elle ne l'était avant quand elle était plus jeune. Musicalement, ça se traduit par un rythme lent, de la batterie, de la voix et quelques notes de piano. Le ressenti que j'ai sur cette partie, c'est une fatigue, de la lassitude et aussi de la frustration de Janis. On arrive ensuite au premier refrain du morceau où Janis accepte et reconnaît qu'elle n'arrive pas à changer sa situation, mais qu'elle continuera à essayer jusqu'à sa mort. C'est comme un besoin chez elle ou sa nature profonde, et elle se raccroche à ça pour se donner de la puissance qu'on retrouve musicalement, cette puissance avec sa voix et avec l'utilisation des cuivres et même d'une orgue, où je trouve qu'il y a presque un côté religieux à ça, comme si elle avait une sorte d'illumination ou de révélation sur elle, sur sa nature. Et on retrouve ici le thème de la résilience, de continuer à essayer, de s'accrocher jusqu'à en mourir. Après ce premier refrain, on revient dans le style de départ avec un couplet avec un rythme lent, le retour du piano, et Janis continue sur le thème des désillusions. Elle n'a pas toutes les réponses qu'elle voulait, qu'elle pensait obtenir en grandissant, et elle aborde aussi le thème de l'amour où elle nous dit que voilà, elle peut pas aimer plus, elle peut pas aimer mieux, elle accepte qu'elle soit imparfaite. Et aussi pour la première fois dans le morceau, elle commence à se tourner vers les autres, on dirait qu'elle commence à s'adresser à nous. Ce couplet, c'est un peu comme le calme avant la tempête, puisque quand vient le second refrain, on assiste à un déchaînement de puissance de Janis qui nous dit qu'il y a un feu à l'intérieur de chacun d'entre nous, une sorte d'âme ou de force cachée qu'elle nous encourage à utiliser.
Et elle nous inclut dans sa souffrance, et son blues devient cosmique, il devient universel. Elle revient sur cette fatalité de ne pas arriver à changer, de cette indifférence, mais il y a une vraie volonté de croire en l'amour et de s'y accrocher comme un dernier espoir. Et musicalement, on retrouve cette voix puissante, les cuivres, l'orgue qui donne une dimension universelle à ce qu'elle ressent, et c'est là que son blues devient réellement cosmique. Dans ce refrain, elle reconnaît que la souffrance est une condition de l'existence humaine, et elle ne peut que nous conseiller de nous raccrocher à notre feu intérieur, jusqu'à notre mort. Ce refrain donne lieu à un outro très instrumental, où Janis reconnaît la souffrance chez chacun de nous, et puisque souffrir fait partie de l'existence, elle conseille de vivre notre vie pleinement, et de l'aimer le plus possible, car bien sûr il y aura des moments difficiles. Elle mentionne notamment l'impermanence de la vie et notre réflexe naturel de s'accrocher à ce qui change. Enfin, Janis nous donne un dernier message de soutien désespéré, Oh but keep to rockin' on, qu'on pourrait traduire par lâche rien et poursuis ta route. Musicalement, on retrouve une dernière fois la voix puissante de Janis, l'orgue, les cuivres et les instruments qui prennent le relais de la voix et qui donnent l'impression de danser avec elle. C'est vraiment un déchaînement de puissance, une vraie explosion et aussi une sorte d'espoir désespéré de se dire que ça va aller alors qu'on sait très bien que voilà, dans la vie il y aura des moments difficiles, mais il faut continuer à s'accrocher. Pour conclure sur ce morceau, Janis nous expose sa souffrance qu'elle connaît malgré sa célébrité, une souffrance qu'elle a connue très jeune déjà, et qui est liée à son besoin de prouver son talent, et même plus profondément son droit d'exister. Le Cosmic Blues est révélé comme étant une fatalité universelle, et nous ne pouvons que nous raccrocher à notre feu intérieur pour tenter de résister. Au niveau des émotions, je trouve que cette chanson expose une très belle tristesse, avec une acceptation de la souffrance comme une fatalité et une condition de l'existence humaine. Voilà pour cette analyse de Cosmic Blues, j'espère qu'elle vous aura plu, que vous aurez pu découvrir ou redécouvrir ce morceau que je trouve juste magnifique. Merci d'avoir regardé la vidéo et à très bientôt.